ka dipakai, cupak tatagak ka diisi. Raso ndak samo dibaok naiak, bak paraso dibaok turun. Kami agak-i ati mamak ko ka talantak, dipikiakan pulo raso ko tasingguang, ndak sajalan adaik jo agamo. Kapado Allah kito basyukur jo minta ampun. Ka Muhammad kito basalawat jo batauladan, ka Al-Quran kito samo bapidoman, ka Ka'bah samo tadukan sujuik. Sadundun mako sadundun, sadundun buahnyo labek, balam balago di ateh dahan, balago sadang malayang, inggok di rantiang kayu aro. Ampun baribu ampun. Ampun pado niniak mamak, salam kapado handai tolan, langkok jo kawan samo gadang, sarato sanak sudaro. Bukan kasumbo manggalampai, cindai mangambang tali rabab. Rabab sagagang jo timbago, dipatiak mako dilagukan. Bukannyo kami urang cadiak pandai, pandai mangarang jo mahatap, kitab basolang babaco, pokok nan bana ka disampaikan. Manolah bana sanak, batikah baruang tangah, balampi balipek kain, salampi rundiang dari kami. Den lah usah layang pandang, pialah raso dalam diri, biang tabuak nan telah putuih, sananglah hati kasadonyo. Basyukur kito pado Allah untuak manyampaikan niat nan suci, tibo niat nan usah dari karajo nan bapokok, silang pangka untuak rumah kan kojo. Sangajo kito maadokan acara hiburan bagurau samalam suntuak, tantunyo dalam rangko saluang klasik. Partamo dalam rangko acara syukuran dengan batagak pangulu, yaitunyo Angku Datuak Majo Panjang, sarato batatap muka basamo parantau kito, salah satunyo dari parantau Bali, Pak Haji Zulkifli, yang lah bagabuang samo kito, yo. Dan kaduo, kito bagurau dalam rangko acara mamparek silaturahmi, sambari kito malestarikan salah satu seni budaya alam Minangkabau, yang insya Allah dan mudah-mudahan ndak ka lapuak di ujan, ndak ka lakang di paneh, tantunyo dalam rangko saluang klasik. Malam kini nan ka baruntuak talang sarueh basamo Uda Kamar, Kamarudin Karigojo, nan barasa dari Luak Nan Tuo, Tanah Data Batusangka, kini tingga badomisili di Dobok, yo. Dan baitu pulo ka barendang yang di sabalah tukang saluang, ko senior kito, mandeh di kami di paguruan saluang, yaitunyo Amak E, nan barasa dari Luak Nan Bunsu, Tanah Ranah Subarang Aia, Kabupaten 50 Kota, yang insya Allah baliau lah sampai ka Jerman ko pagi, yo. Kalau nan Amak E ko. Baitu yang di tangah, yang pakai jilbab kuniang, kito hadirkan juo kinantan dari Luak Nan Tuo, Tanah Data Batusangka, Tanah Ranah Sungai Patai, bana kampuang baliau. Tapi, alhamdulillah, lah badomisili di Kota Madya Payakumbuah, di Balai Panjang, yaitunyo Eka, Eka Sungai Patai, Karigojo. Dan nan paling gadih ciek lai, nan ndak pakai jilbab, alun masuak Islam, yo. Kito hadirkan ko kinantan dari Luak Nan Tuo juo, Tanah Ranah Padang Gantiang, yaitunyo Pak Afrizon atau Son Padang Gantiang, Karigojo, yo. Yang sabalah kami, juo dari kinantan Luak Nan Bunsu, Tanah Ranah Gaduik Payakumbuah, yaitunyo Nadia Tata, Dia Gaduik urang Bakan. Baitu pulo ambo sandiri sabagai jurumudi juo barasa dari Luak Nan Bunsu, Tanah Ranah Sariak Laweh, Luak 50, biaso disabuik di paguruan Ampos, anak mudo Pakan Satu Karigojo, ketek banamo Afdal, yo. Dan tu kanai kito, salain dari karajo pokok, silang pangka, tuan rumah Karigojo, tasabuik bana Abang Herman, sarato Pak Haji, sarombongan kawan pagurau dari Bungo Tanjuang, Kampuang Jabak dan sekitarnyo. Yolah, ndak kito panjang leba, sambia manunggu kandak mamak dunsanak kantian, nan jauah manunggu, nan jauah datang nan ka tibo. Ndak kito ansua jo taro, izin ka pakai tuan rumah, mak dunsanak kasadonyo, ukua jo jangko pangkok talampau. Nan basaik utamano, ka kito batinggang di Uda Kamar Abu Ida Saluang, di Amak E, Eka, Dason, sarato Dia, ansua-ansua barendang, dengan ucapan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Salamaik bagurau samalam suntuak, gurau kito bukak jo singgalang. Oi, kok tahu kami dahulu, Nek Mak indak namuah maiyo. Kanyo alai Tuan oi maiyo. Kanyo alai ka den dinyo den, dinyo alai Tuan. Yalah, mamak sarato dunsanak kawan sapaguruan, lah kito bukak jo sanggalang, kito tando guru kito mulai. Lansuang sajo kito galik kandak.